Bonzour zot tou, mwa se Matthew e azordi nou ena enn invite ki apel Jean-Maurice Prosper e li'nn gagn lekouraz e li'nn donn nou loportinite, lasans de parle avek li azordi pou ki nou kapav zet enn ti koudey dan so karyer, dan so lavi profesionel e ki li'nn fer pou batir limem antan sa zom ki li ete zordi la. Jean-Maurice se enn biznesmenn e avan tou se osi mo papa. E mo kit lemikro pou ki li prezant limem. Bonzour zot tou. Donk, mo nom Jean-Maurice Prosper. Mo fek gagn 50 an. Efektivman, Matthew se mo garson. Mo'nn gagn enn long karyer dan linformatik, depi 25 an mo ladan. E mo kontan ki zordi mo pe pran letan koz enn tigit an retrospektiv de kouma mo'nn viv sa karyer la, kouma li'nn koumanse, e tou lot kestion ki Matthew kapav ena, de sort ki li servi dexanp ou dankourazman ou de motivasion a tou seki pe vinn deryer mwa e ki anvi antam sa karyer la. Se vre, parey kouma li'nn mansione, li ena 50 an, se boukou de soz. Mwa, mo pa mem ankor fer lamwatie de sa. E alor, pou ke se pli sinp, pou sa swa pli sinp pou tou lemond, mo pou koumans de le koumansman. Nou pou gete kouma li'nn tom dan sa karyer la, nou pou gete ki bann problem li'nn gagne, bann zafer ki li'nn bizin servi kom apwi, bann motivasion, bann mo ki'nn fors li, ki'nn ed li a persevere, bann nouvo biznes, bann nouvel ide ki li'nn amene sir lemarse e bann erer ki li'nn trouve, bann dimoun ki li'nn ede. Tousala, nou pou koz sa inpe azordi. E nou koumanse, alor, ki bann zafer ki'nn motiv twa e ki'nn fer twa, ki'nn gid twa dan sa karyer la? E rant dan linformatik, se ti enn zafer ki mo pa ti'nn planifie deza. Alor, mo pou rakont zot kouma sa inn arive. Donk, mo ti kolez, Collège du Saint-Esprit. Donk, mo filier ki mo ti pe fer, donk, apre Form 5, se ti biolozi, art e franse. Donk, pa ti ena lide pou fer informatik. Apre, enn moman done, nou ena enn computer club a lekol. Nou ena enn computer club e mo rant dan computer club. E la, mo'nn dekouver inpe computer. E kouple a sela, mo ti osi pe al a Laksion Familial, kot ti ena enn lel zenn, e nou ti pe fer bann emision, enn emision radio laba, avek lekip de zenn. Me zot ti pe servi linformatik, e le responsab de lepok, Richard Saint-Marc, ki enn dimoun ki mo ena for estim, li'nn introdwir mwa linformatik laba. Donk, a sak fwa ki mo ti pe al laba, li dir mwa, "Jean-Maurice, viens, je vais te montrer quelque chose, c'est l'avenir." E mo ti laba petet de fwa lasemenn, e li'nn introdwir mwa computer, li'nn explik mwa tou seki bizin. Donk, mo gagn training avek li, plis le size ki mo ti pe fer a lekol. A lekol, se ti programming. Donk, mo pa'nn tro kontan programming. Donk, mo gagn sa kouma enn pasion. Donk, a se moman la, linformatik inn vinn mo pasion. Kelke, petet 2, 3 an apre, mo, biensir, mo'nn koumans pran bann lexame lekol, mo'nn pase, mo'nn trouv mwa bon ladan. E normal, mo'nn deles akademik enn tigit, mo'nn trouv computer vinn pli interesan. E mo bann paran inn fer sakrifis, inn aste enn premie computer pou mwa, enn Acer, mo rapel, 386 SX. E apartir de la, mo'nn kit, koumadir, servi bann program e mo'nn interese a hardware la, lamem. Kouma computer la marse, kouma bann program marse, e mo'nn devlop enn pasion pou tou seki apel sistem. E se koumsa ki mo'nn dir momem, ebe, mo pa bizin aprann akademik, alor mo'nn fini kone ki pou fer. E Richard, akote, pe dir mwa, li pe ansegn mwa, donk li ti fer boukou graphic design, e li pe ansegn mwa Corel Draw a lepok 2.0. Donk, e ti ankor lor disket, mo rapel, ti ena petet 12 disket, deziem version 24 disket. E mo'nn aprann desktop publishing. E kom mo ti pe fer art a lekol, mo'nn aprann fer art lor computer. E mo'nn vinn bon ladan osi. Donk, mo dir, me savedir mo ena aptitid a sa. E se koumsa ki, mem apre lekol, mo'nn kontign pran bann kour. Donk, vwala, se koumsa ki mo'nn tom dan linformatik. E tre to, mo pa'nn tro kas latet avek, nou dir, ledikasion akademik ou sertifikasion akademik. E se enn zafer ki'nn challenge mwa e ki fer mo diferan, nou pou koz lor la taler. Wow. Se vreman enn zafer ki met twa depi labaz mem, to'nn rant ladan direkteman. Se vre, se enn zistwar ki mem nou, nou koze bien souvan lakaz, kouma all of a sudden, to lavi kapav nek sanze, to rant dan enn parkour ki bien fix, parey, ena bann atlet, mo ena bann kamarad atlet, du jour au lendemain, zot retrouv zot dan enn klib, zot pe galoupe dan Stad Rose-Hill e zot deside ki se sa ki zot pou fer. E se vre, twa, to'nn gagn lasans pou gagn sa pou computer. E mintnan, enn fwa ki to'nn retrouv twa ladan, bann dimoun otour twa, to bann paran ki'nn investi dan twa, ki'nn anvi aste enn ordinater. À l'époque, je suis sûr que c'était pas un truc super bon marché. Ti ena enn sakrifis, kouma to'nn mansione, ki'nn bizin et fe. E apartir de la, to'nn osi mansione, mem apre lekol, to'nn persevere dan sa swa de karyer la. E kouma eski to'nn fer apre lekol pou fer sir ki to res ladan mem? Alor, apre lekol, sete interesan parski mo ti ena mo computer, mo'nn koumans aprann bann sistem. E mo rapel, alepok, nou ti aste computer la se Harel Mallac, e biensir, kan nou gagn problem, nou telefonn teknisien. E sa teknisien, mo'nn gagn boukou de sans, hein, sa teknisien ki'nn vinn la, e se seki sanz mo, kouma dir, sanz mo mantalite enn tigit. Sa teknisien ki ti vinn la, mo rapel bien, mo rapel li tre bien, apel Vicky. E sak fwa ki vini, Vicky vinn lakaz repar mo computer, li ti pran letan explik mwa ki li pe fer, ki li pa pe fer. Donk, tou kou Vicky vini, li explik mwa, li pran, li korek. Donk, kan mo'nn kit lekol, mo'nn esey rod travay dan sa domenn la, mo pa'nn gagne. Mo'nn al travay dan enn konpagni, me olie ki mo al fer computer laba, mo fer lezot zafer. Donk, mo'nn inpe desi, me mo'nn manz ar li. Me mem laba, ti dan departman informatik. E mo'nn al esey akoz koz ar bann la. Inpe mal resi parski mo pa ti ena sertifikasion. Donk, zot inn inpe get mwa de o, tret mwa inpe kouma mo pa konn nanye. E sa inn met dan mwa, mo pou montre zot ki mo kapav fer, parski alekol mo kone mo ti ena konpetans, me mo pena mwayin pou al aprann. Donk, mo pena mwayin pou al liniversite, tousala. Donk, mo'nn koumans aprann sur le tas. Erezman ki, kelke tan apre, mem Vicky dir mwa, me pe pran teknisien dan, sete Harel Mallac, Harel Mallac. E mo postile. E la, mo rant Harel Mallac kom enn teknisien computer. Mo rapel tre bien, mo rant enn teknisien computer laba. E apartir de la, mo lavi inn sanze boukou. Wow, ankor enn fwa, kouma li'nn mansione, se boukou de sans. E enn mo pou bann zenn ki kapav pe gete, bann manm di piblik osi. E kouma li'nn mansione, li'nn gagn boukou de sans. E fale pa zot les sa dekouraz zot, parski lavi li pa zis, ena bann sans ki mwa mo pou gagne, ki petet lezot pa pou gagne, ena bann sans ki lezot pou gagne, e ki mwa mo pa pou mem kapav frol, li pa pou mem vinn enn posibilite pou mwa. Me regardless, se pa enn zafer ki nou bizin les dekouraz nou. Okontrer, parey kouma to'nn dir, to'nn servi lefe ki dimoun pa ti ena konfians dan twa, e to'nn servi sa pou pous twa, to'nn servi sa kouma enn pwin pou ki to gete tou le gramatin, to dir to mem, me to pou viz sa, e to pou fer sir ki to al ver sa obzektif la. E li bizin koumsa partou, dan ninport kel soz ki nou fer, to'nn bien explik mwa sa, e mo ser, ki toultan nou bizin kone kot sa nou bizin ale, e toultan rod bann rezon pou fer sir ki sa, olie ki nou pran li mal, fer sa vinn enn rezon ki fer enn driving factor, kouma dir an angle. Exactement. E kouma to'nn dir, to'nn gagn lasans, bann Vicky la inn vinn dan to lavi, inn explik twa, inn poz twa lor enn sistem, lor ki to'nn grandi, inn plant twa dan later. E zordi to'nn fer enn biznes, to'nn pran swin to fami avek sa biznes la, to'nn fer bann lavansman dan lafami Prosper avek sa biznes la. E se vre ki nou bizin kapav rekonet sa bann dimoun la, mem si to ena 50 an, to ankor rapel li, mo ser, mem si to mor, e mem pou leternite, to pou touzour rod sa Vicky la dan lesiel, parski se li ki'nn ed twa batir sa lavi ki to ena la. E pou tou bann dimoun deor, si to ena enn dimoun koumsa dan to lavi, rod sa dimoun la, dir li mersi, gard kontak avek sa dimoun la. E si demin to pe gagn lasans enn mikro, to kapav mansionn sa dimoun la, so nom, e zot kapav riye. E to'nn mansione ki to'nn koumans travay Harel Mallac, e la sete di serye, parski la to pe travay, to'nn et apele, to dan enn biro, to pe bizin work. Explik nou sa inpe, kouma ti... Wi, rantre Harel Mallac, e zoli anekdot, mo zwenn Vicky, parski Vicky ankor pe travay laba, e Vicky pran mwa sou son el. Donk, mo vinn sorti asistan, nou rantre nou junior, e mo aprann vreman aster la kouma fer pou regle problem computer. Donk, seki fer ki mo'nn koumans a la baz mem. Savedir, demont enn computer, gete ki ena andan, repar bann pies ki ena andan, ti ena so workshop. Donk, nou rol, sete enn klian telefone, donk, ke se swa enn individiel ou ke se swa enn konpagni. Donk, si nou konn, nou pran loto, nou al kot klian, nou esey regle. Si pa kapav regle, pran computer, amenn biro, nou ti ena teknisien, nou ti ena teknisien de workshop avek bann ingenier. Donk, nou amenn computer biro, seki nou pa kapav, bann la regle. Demin nou repran, nou real instale kot computer, kot klian. Donk, be, il se trouve ki mo'nn devlop bann aptitid dedan e ki mo doue, kouma nou dir, li vinn koumsa. Se enn zafer ki mo'nn kontan, mo panse, mo ti tre pasione, mo pas boukou letan avek dimoun, mo poz kestion, E se vre ki bannla ti'nn montre mwa, donk, biensir, ena kelke blag dan enn workshop kan nou rantre, me sa inn bien servi mwa, nou bien riye. E se vre, mo'nn gagn boukou lasans parski, ke se swa Jean-Noël, Subhash, e tou, Eddy, Cliff, mo rapel bann, mo rapel zot tre bien, koumsi ti yer. E zot ti anim workshop la, mo pa servi bann mo kreol, me zot ti montre, e zot ti gete, kan to interese, zot pou montre twa. Donk, de fil en aiguille, mo'nn koumans dan plas repar computer, mo'nn fer UPS, fer printer osi, roule atraver Moris kom outdoor technician, mo'nn koumans al labank. Epi mo ti bien avek enn de bann inzenier la, zot inn explik mwa, se sistem Windows, Windows 3.1, Windows for Workgroup. Mo'nn koumans avek sa, Windows NT. E donk, mo'nn kontigne pandan enn serten letan a Red Malak. Mo ti ena enn kamarad osi, mo rapel tre bien, Elio, ki nou de, nou ti apre, nou ti, kouma dir, koleg, nou al kot klian. E nou aprann, hein, nou, se pa kouma dir, nou pares, nou vremem aprann tou seki devan nou, nou esey konpran. Mo pa kone konbien computer mo'nn demonte, konbien printer mo'nn demonte. Nou ti riye toultan, nou demonte, apre nou ena pies anplis kan nou remonte. Donk, nou souvan gagn sa bann zafer la. Me zafer la marse mem avek pies anplis. Donk, anyway. Donk, apre enn serten moman, mo'nn kite Harel Mallac, parski ti pa, mo'nn gagn bann problem osi se Harel Mallac. Mo panse de zenes, bann erer ki mo'nn fer, ou fouge, mo pa dakor ek serten zafer. E ankor enn fwa, sanzman de karyer ki pou pous mwa de o. Donk, mo kite, Elio kite Harel Mallac avan mwa. Nou ti tre pros, e li al dan enn konpagni ki ankor la azordi, FSCI. Partou kot mo'nn travay, se bann dimoun ki mo rekonesan. Donk, Elio la FSCI, e zot bizin ankor dimoun, Elio kontakte mwa, e mwa la FSCI. E ankor enn fwa, donk FSCI laba, mo rant dan tou seki vremem sistem, tou seki Microsoft, tou sa bann zafer la. E nou gagn lokazion aprann, ke se swa Pierre-Yves ek Harel ek Clarel Constance ki ti laba, donn nou tou seki nou bizin pou aprann. E mo aprann, nou met ladan. Donk nou fer sa bann sertifikasion Microsoft, nou aprann tou seki bizin. Mo spesializ mwa dan tou seki mesazri ek proxy alepok. E se vre, mo ti doue, e mo fer mo MCSE, pena nanye ki aret nou. Pena nanye ki aret nou, nou aprann boukou, nou travay boukou, nou travay apre lezer, dedie nou travay, e mo vinn enn, alepok, pou vinn enn MCSE, Microsoft Certified System Engineer, se ti enn lexame tough. Ti ena, si mo rapel bien, sis gro lexame pou pran, enn ladan se rezo konplike, TCP/IP. Me sa zafer la, li kouma dir enn lamizik pou mwa, mo konpran bann zafer la. E nou pase, mo vinn enn tre bon inzenier, mo koumans forme pou donn kour dan linformatik, dan Microsoft, e osi kote rezo, parski nou ti bon dan rezo e teknik, parski mwa ek Elio, nou ena enn bagaz teknik. Donk, bagaz teknik, computer, kouma fonksione, server, kouma fonksione, hardware, plis sa, nou ena enn kous de operating system ek bann aplikasion, nou vinn tre bon. Nou ena, kouma dir, tre bon, pa gran nwa, me nou konn zafer la, kouma fonksione. E vwala, donk FSCI, mo'nn aprann boukou de soz, mo vinn enn lot nivo, si nou le, kot mo melanz hardware ek software. E apartir de la, touzour mo karyer sanze. Ena boukou evennman de vi ki fer ki mo karyer inn sanze. Donk, FSCI, mo bouz de FSCI parski mo marye a set epok la e mo lavi pran enn lot direksion. E sa, se te ver kel az? An 2000. An 2000, e mo kit FSCI, donk, mo ena 26 an. 26 an, parski mo marye an 2000. Donk, pou mo kapav marye, mo bizin kit enn pei e mo sanz karyer. E regretableman, mo kit FSCI parski mo ti trouv mwa pe al lwin. Donk, me vwala, sa se enn sanzman de karyer, me mo ti anvi marye parski mo kontan mo fam, mo ankor marye zordi, to enn fri de sa, ek to ser. Donk vwala, sanzman de karyer, e mo progrese kanmem. Wow. C'est beaucoup à entendre, c'est beaucoup de batailles, je suis sûr, beaucoup de chance, c'est beaucoup d'apprentissage. Me parey kouma to dir, malgre to gagn lasans, tousala pa'nn vinn lor enn plato, lintelizans, lakonesans, li pa'nn nek vinn lor enn plato, to bizin travay, work, work, work. Mo sir ti ena boukou de overtime dan tousala. Mo ti ena boukou de konsey, boukou de fot, boukou derer. Les mo repran sa mo la lor twa, to dir enn zafer, overtime ek travay. Mo bann paran inn pous mwa, mo ena dimoun ki pous mwa travay dir, me nou ti travay dir. Nou ti travay dir. Donk, mo al travay 7 er, mo pou retourne 11 er aswar. Nou pa gagn nosion overtime, nou kontan nou travay. Si nou koumans enn inplimantasion, mwa ki nou ti ena sa, si nou koumans enn inplimantasion, si nou pa fini ar li, nou pa al lakaz. Mo'nn deza travay, e apre ki mo FSI, mo'nn bouze, kan mo'nn al travay, mo'nn bouze ankor, kan mo'nn marye, mo'nn al Madagaskar, apre mo'nn retourn Moris, mo'nn travay, mo'nn deza travay pandan 2 zour. E sa pa fer mwa nanye, hein. Se parski nou telman anvi rezoud enn problem ki mo res ladan. De tout fason, ki fer? Si mo rant lakaz, mo dormi, zafer la pou dan mo latet, mo rev computer, mo trouv ti kare, mo trouv rezo. Donk, e sa trot dan mo latet, nou bizin gagn sa solision la. Donk, mo ti travay dir, e mo zenerasion, mo kapav dir, mo zenerasion, se enn zenerasion ki nou ti travay dir. Se pa mwa sel, hein. Sa lekip ki mo ti ete, Arel Malak la, sa lekip ki mo'nn gagne, nou tou ti travay dir. Se enn zafer deplorab parski azordi, kan mo'nn vinn anplwayer, mwa, e ke mo get bann dimoun, mo sagrin, mo dir, be zot la, zot zenerasion pares. E zot pa travay osi dir ki nou, nou ti travay. Sa se vre. E mem mwa, kan mo get otour de mwa, bann zanfan mo laz, bann zanfan ki sort liniversite, se pa enn kiltir, les nou mete dan sa fason la. Pena sa work culture la. Travay inn zis vinn enn zafer ki to fer pou ki to gagn kas lafin di mwa e non pa enn zafer ki to servi pou anrisir tomem. E se vre, se de zenerasion konpletman diferan, de zenerasion ki trouv travay dan enn lot ang. Pou twa, to trouv travay kouma petet enn personal achievement, enn parti de twamem. To pe dir koumsa, mem si to rant lakaz, be, travay la, to pou rev computer, to pou rev ti kare, be, se enn zafer ki mo ser perdi. E, kouma to dir, se sa anvi de travay la, se enn pwin ki extrememan inportan dan bann dimoun zot karyer. Mo ser ki sa drive la inn permet twa mord atraver tout sort de sitiasion ki vinn devan twa, sirmont ninport kel montagn. E mintnan, pou bann zenn ki pe ekoute, ki pe sey rod sa drive la, kouma eski to fer pou to dekouver sa drive la si to pa pe santi li tomem? Mwa, mo drive inn vinn dife ki deza, mo ti ena bann presion sosial. Donk, mo papa, Rodrigues, donk, mo tre fier de mo papa, sorti Rodrigues, linn vini, linn dir mwa ledikasion ek travay dir, e se enn gran zafer, bann valer. Donk, deza, mo ti pe bizin montre ki, mem si mo enn desandan Rodrigues, mo kapav travay. Se bann presion ki mwa, mo'nn viv. Dan mo lepok, ti ena lezot presion par rapor a kot to sorti, to kouler, e si to kapav arive dan sa domenn la. Donk, mo dan sa presion, mo ti anvi montre ki mo ete. E donk, kan mo'nn gagn lokazion travay, parski difisil gagn travay. Kan mo'nn gagn lokazion travay, mo'nn met devan, mo'nn avanse, parski mo ti anvi rann mo bann paran fier, mo ti toultan konsian de sakrifis ki zot inn fer. Avek boukou anekdot atraver de mo lavi, petet enn lot sesion nou kapav koz lor la. Donk, e mo'nn sezi lokazion, sete de demontre kisannla mo ete. Mo ti enn lokazion pou fer ki mo zenerasion, mo papa, mo fer ankor meyer. Donk, e mo ti ena enn bi dan mo lavi. Enn kikenn ki'nn ed mwa dan mo lavi antan kom, ki ti apel Frer Francis, li ti poz mwa enn kestion extraordiner. Li dir mwa koumsa, "Jean-Maurice, eski to anvi reisir dan lavi oubien to anvi reisi to lavi?" Ah, la super kestion. Se seki toultan mo pran, se tann mwa ki servi sa kestion la, ki sak bann dimoun kan mo zwenn ar zot, kan mo fer mentoring. E sa, inn aprann mwa kone ki mo anvi dan mo lavi, pou ki fer mo existe, e tou seki mo fer, mo gard an perspektiv ki sa vizion ki mo ena pou mo lavi, enn reisit la, se sa. E mo travay ver sa. Donk, tou seki vinn devan mwa, ki pou kapav konble oubien ed mwa atir mo latansion, mo pou al ladan. Donk, kouma mo kapav dir enn zenes gagn drive? Me to bizin kone se kwa sa, reponn sa mem kestion la. Eski to anvi reisir dan lavi oubien to anvi reisir to lavi? Si to anvi reisir to lavi, define se kwa to reisit e travay pou tou. Me pre a fer sakrifis. Mo'nn sakrifie boukou zafer, mem kamarad, parski ena fwa kamarad amenn nou dan trou. Nou bizin kone ki kamarad nou pou servi, ki pou ed nou al ver nou destinasion. E drive la, li dan nou sa, hein. Se pa enn dimoun extern ki pou donn nou sa drive la. Noumem, nou bizin kapav kree sa drive la. Nou pa kapav atann lor lezot dimoun. Se nou ki fer sa drive la. Wow, se vre. E kouma to dir, se chercher le drive e pouvwar trouv le pourkwa deryer laksion. E twa, sete bann presion sosial, bann zafer ki to'nn servi, to'nn anvi montre dimoun, e se vre, to lepok, petet mwa pa tro, avek social media, avek fason ki tou dimoun anvi defann zis tou pwin mintnan, la liberte d'expression, nou pa neseserman gagn enn lopresion ki pe desann nou a enn nivo personel, ki pe amenn nou a enn nivo de depresion ke nou pa pe anvi montre nou figir, se extrememan rar mintnan. E mo sir to lepok mem, to'nn rakont nou sa boukou fwa, se bann zafer ki ti komin, sirtou kouma to'nn mansione, granper ti Rodrige, to ti ena sa, dimoun a lepok la, mem Morisien mem, kan pou get twa ek enn Morisien, pou kapav krwar to frer, me le simple fait ki to ena enn tit Rodrige par la dan enn papie, sa fer ki to gagn boukou problem e enn dimoun ki to santi, to kapav literalman demin to sanz disan ek li, be sa dimoun la mem, defwa li get twa enn fason ki inhuman, enn fason ki to mem to pa kapav konpran kouma enn dimoun kapav get so frer koumsa. E sa se enn lot size, nou kapav koz pou je ne sais pas combien d'heures dessus. E mo sir ki ena boukou dimoun ki anvi tande ki to panse lor la, sirtou avek to lexperyans. E kouma to'nn mansione, nou retourn dan to karyer, e to'nn dir koumsa to'nn kit FSCI, e to'nn marye, e mintnan se to'nn ouver to konpagni osi, a kelke zane pli tar. Yes. E nou rant dan sa letap la. Ale, right. Nou kit Moris, mon epouz e mwa, e nou al tant lavantir an Madagaskar. An Madagaskar, nou travay pou enn konpagni laba. E li tourn mal parski mo panse ki lapersonn pa ti prepare e mo gagn zafer avek enn lot Morisien laba. Problem, hein, se enn konfli, se enn reel de vi ki konfliktiel e nou deside pou retourn Moris. Sa pa marse. Nou ti ale pou pa retourne, me nou retourne. E mo esey retourn FSCI, pa reisi. Ah, parski biensir, nou kite, nou bizin ranplasman, tousala, nou retourne e mo res lakaz e mo rod enn travay. Antretan, mon epouz gagn enn travay, si mo rapel bien, bann zafer, li gagn enn travay kot Microsoft e enn lot konpagni ki pe fer, ti pe rod enn dimoun pou fer Microsoft, laba mo rapel se DCL. E mo gagn invitasion pou al interview, mo ale, e mo zwenn Ganesh Ramalingam, ki ankor enn fwa mo teni enn haute estime. Se bann dimoun ki ed mwa, akoz sa mo pa per pou mansione e mo rekonet. E li dir mwa, "Ok, to profil, vini, vwala seki nou anvi fer." Li ti enn vizioner. E mo rant DCL, e laba li donn mwa lokazion, savedir mo'nn fer informatik, mo'nn fer computer, hardware. Apre mo'nn fer sistem. E ena enn lot kote ki apel networking, ki apel sekirite, sibersekirite, telekominikasion, plis telefoni. Ganesh dir mwa, "Ayla, ala mo vizion, met plans." Mo aprann, mo travay par momem, ankor enn fwa, mo travay par momem, travay, se la ki mo travay le plis boukou dan mo lavi, parski nou ti pe bizin kre enn, mont enn ISP, mont enn platform de fer telefoni, e pa ti ena dimoun de talan pou fer sa, donk mo aprann, mo al lir bann teknolozi, mo aprann, e Ganesh donn mwa tou seki mo bizin pou kapav fer zafer la marse. Nou resi fer li marse. Me sete travay, mo gagn lekip otour de mwa, bann kamarad ki ankor mo bann best friend zordi, e nou travay dir. Mo rapel enn ladan, nou travay lindi lakaz, pa rant lakaz, me resorti ale, parski nou bizin fer sistem la marse. E mo vinn, mo, kouma dir, mo exploze dan kote rezo, kot mo rant dan rezo Cisco, tou seki vini, nou aprann, sertifikasion, nou met latet, nou travay dir. E antretan, mo pe pran enn bagaz. Savedir, mwa, dan linformatik, mo pe pran enn bagaz konple. Donk, depi so anba ziska seki lao. Savedir la, mo fer hardware, computer hardware, server, mo fer sistem, so Linux, so Microsoft, so Windows, so Exchange, tousala. E antretan, so Novell osi. Apre, mo fer rezo, ki labaz, e ki mo rant dan rezo, switching, routing, tou seki vini, wifi, tousala. E mo gagn lokazion rant dan plin teng, telekom, telekominikasion, mo dir, telefonn lor IP, SIP, tousala, mo rant ladan, mo bengn ladan toulezour, 7 er a minwi, 2 er, 1 er dimatin. E mo exele ladan osi, exele dan sans ki mo ladan toulezour e mo rant ladan. Ek mo bann partner ki nou travay, ke se swa an Risi, ke se swa an Amerik, an Inn. E ankor enn fwa, nou dir lasans, mo ena ansegn mwa boukou zafer, kan mo pa kone, mo koze ek mo bann kamarad, enn ladan li ti responsab administrater rezo WAN pou UNDP, donk li explik mwa boukou zafer ki mo pa kone, bann Ris explik mwa, e mo pa fer mo karyer ladan. Donk, mo fer boukou de tan kot DCL. E pandan ki mo DCL, to ser ne, to ne, donk sa bouskil nou, pa, li sanz mo perspektiv, e apre, ena enn lot epizod personel par rapor mo lafwa ki arive dan sa period la. E ankor enn fwa, enn evennman dan mo lavi pou donn enn lot direksion dan mo karyer, e mo deside pou kit DCL, parski mo ti ena enn vokasion ou enn lanvi donn mo lavi enn lot direksion, parski mo ti trouve ki sa, a se moman la, pou mwa, marye, per de fami, de zanfan, mo ti pe travay tro boukou, e sa ti pe koumans pez lor mo koup. Donk, ti bizin enn balans. E a sa trenn la, mo pa ti pou kapav kontigne, donk mo desid pou arete, e mo arete san ena lot travay. Mo dir, mo desid pou arete par rapor mo lafwa, mo desid pou arete, mo dir, ok, Maurice, tou sa letan to travay, mo kit lekol, mo travay, mo bizin fer enn break, kone kot sa mo ete. Sa break la pou definitif, parski se sa ki pou debous lor kreasion de Net2Be. Mem mwa, mo inpe speechless, parski mo pe kav reekout sa zistwar la avek enn swivi. E bien souvan, defwa, be, gagn enn ti bout zistwar isi, enn ti bout zistwar laba. Apre, mwa, mo pe kole koumsi ant bann konversasion ki papa gagne avek bann lezot dimoun, me la, mo pe gagn asiz ek li pou koz tou. Depi li ne, li ena Sintespri, li inn sorti, so Ganesh, so Vicky, bann konpagni ki li fer. E kouma to dir, kouma nou koze la, so, pandan 25 an to lavi, to travay, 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 e to fer sa vinn enn parti de tomem. Me il fo osi pa oubliye ke lavi, se pa zis travaye, parski avek sa, to ti pou perdi to madam, to ti pou gagn problem dan to koup, posibleman to pa ti pou ena mwa ek mo ser, si to ti zis anvi vinn enn fou di travay. E malgre ki se sa ki inn ed twa batir tomem, to konn met enn stop a sa. E pou bann dimoun ki pe, mo pa anvi servi lemo struggle, me pou bann dimoun ki kav dan sa sitiasion la, kot zot travay pe donn zot enn iper bonn oportinite, petet se kite lepei, oubien mem si zot et prezante avek la meilleure femme de la terre en entière ou meilleur mari du monde, ki to, twa, vi ki to pas ladan, kouma to, c'est quoi le thought process de rester là-bas et de se tourner vers la famille? Pou mwa, sete, mwa, mo dir straightforward, me kouma mo ti dir, kan mo ti reponn a mo kestion, c'est quoi réussir dans ma vie, li ti sinp. Mo ti anvi enn bon mari, mo ti anvi enn fam ki pou kapav get mwa kom enn bon mari, e mo ti anvi enn bon papa. Kifer? Parski mo trouv mo bann paran koumsa, e mo trouve kouma mo papa, e nou pa ti neseserman ris, me li ti kanmem enn bon papa pou mwa. Li pran nou swin avek tou problem ki ena, li pran mo mama swin dan tou problem. E mo dir, se sa mo reisit. Mo anvi kapav poz mo latet, kan mo pe mor, mo dir, e, mo lavi successful, mo fam inn kontan mwa, mo enn bon mari pou li, e mo bann zanfan kontan mwa, mo enn bon papa. Me kan sa inn vinn under threat ek mo travay, ek mo pe gagn konfli avek mo fam akoz mo pas mo letan, mo ti enn metres, sete mo travay. Donk, apre mo ti ena lezot defo osi, pa ankor mo lavi la, extraordiner, me kan travay vinn enn obstak e ki seki mo reisit de mo lavi, sete pa mo larzan, se pa success, se mo fami, me mo kit tou. Mo kone ki inportan dan mo lavi, se mo fami ki inportan. Donk, mo kit tou, mo kone ki mo epouz, li pa ti pe bizin milion, li ti pe bizin mwa, parski nou ena zanfan, e se sa ki li ti anvi. Me si li le sa, mo le sa, kifer enn lot zafer tiers kapav vini? Donk, mo ena bann valer tre solid, mo pa kontan koripsion, mo pa kontan konpromi, mo pa pou konpromet nanye pou mo fam. Donk, le zour kot sa vinn enn diskision, sete kler e net, mwa, e aret tou lamem, parski mo pa le perdi sa, mwa. Mo kapav perdi tou, kas, tit, tit, kapav gagne. Fam, fami ki to'nn konstrir, enn fwa li ale, li pa retourne. Donk, konsey to dir mwa, me nou bizin kone ki nou anvi dan lavi. Nou bizin ena bann valer solid e nou kone kot nou ale, ki nou pa, kouma dir, enn vag ki bat partou kote. Mo kone ki mo ti anvi, mwa, kan mo ti dan Laksion Familial, mo trouv boukou bann fami brize. Zame mo ti ena sa plan la pou mo bann zanfan viktim, vinn enn fami divorse, ou mo fam se, non, mo kit tou, e mo ankor ena sa prinsip la, e mo ankor fight pou sa, e mo pa pou sanze. Donk, e se sa konsey la ki mo kapav done. Konn to valer, kone kot to pe anvi ale, ki to bi dan to lavi, kouma to pou reisir to lavi. Apartir de la, tou leres se zis enn mwayin pou to gagn seki to anvi gagne. E nanye pa kapav bouskil to rev. To rev pa kapav sanze demin. Li bizin res touzour parey. Non, se vre. To'nn pran enn desizion depi enn zenn az, to'nn dir to mem ki zafer ki inportan, ki zafer ki pa inportan, ki pas premie, ki pa pas premie, ki bizin pas segon, oubien ki bizin pas dan dernie plas. E to'nn res ver sa lobzektif la. Mo dir twa mersi parski mo pa ti pou la sinon. E se vre. E bizin, defwa, bizin ena the guts, kouma nou dir an angle, d'être sûr ki nou pou al laba e ninport ki bann oportinite ki, bann oportinite ki bon o moman, ki nou kapav les sa ale parski nou kone nou ena enn plan e nou ena enn bi iltim. Si to dir to mem ki, nou pran enn lexanp, enn lexanp fou. Si to dir to mem ki to anvi vinn enn astronot e demin to gagn enn proposal pou to al viv an Hawaii, be, si to al Hawaii, to pa pou vinn enn astronot. To bizin konn dir, "Ok, wow, Hawaii, tropikal, zoli madam." To bizin dir, "Ok, be non, mo pou focus, mo pou res laba," mem si se le paradi ki to pe met akote, mem si se le super sikse ki to pe met akote, me si to desid pou al ver enn zafer, si se sa ki inportan, si se sa la fondasion de ta vi, de bann zenerasion, mwa, mo lavi inn et bati akoz sa bann desizion la. E mo panse ki tou dimoun bizin aprann de sa pou ki zot kapav fer parey. E mintnan ki to'nn pran sa desizion la, to'nn desid ki to pou met lanfaz lor to lavi personel, lor to lavi de koup, ek mwa e mo ser, to bann zanfan. E kouma eski sa inn devlop, kouma eski twa to'nn devlope personelman, e kouma eski sa inn fini par vinn twa, kree enn konpagni e tou? Non, efektivman, kan mo kite, donk, madam Esther ti ankor pe travay Microsoft, donk ti ankor ena enn income. Me apre, larealite de mo rev, ki mo enn bon mari e ki enn bon papa, dir mwa ki mo bizin souvenir bezwin de mo bann zanfan. Donk, mo ena enn responsabilite ladan, right? E mo bizin travay pou mo responsabilite. E se te tre kler ki mo pa pou al travay dimoun, parski antretan, e sa se bizin dir parski se mwa, antretan, mo'nn konpran Die, mo'nn donn mo lavi o Segner, mo'nn koumans swiv Zezi, me vreman, donn mwa ladan pou konpran. E sa, se enn zafer ki bouskil, ki sanz mwa ankor mo lavi, kot mo'nn konpran, ok, right. Mo ena enn rev, mo ena enn vizion, me mo ena enn Bondie aster. E Bondie, e mo ena bann responsabilite vizavi de li, mo ena vizavi de li, e ki mo bizin kontigne dan sa model la. E sa inn sanz mwa konpletman. Right. Donk, kan Bondie rant dan mo lavi e ki donn mwa aster enn, mo gagn vizion total aster, mo ena bann kestion, me kifer mo la, kot mo pe ale, e li reponn a mo lavi. Donk, sa lavi ki mo ti pe dir, kan mo pou mor e ki mo pou ferm mo lizie la, mo kone mo pou ouver mo lizie dan lot dimansion. E sa sanz mwa konpletman. E kan mo form Net2Be, dayer, Net2Be, so nom, sa ve dir the network to be part of. E ena bann rezon deryer. Premierman, mo dir mo pou fer sa konpagni la, aster, parski mo'nn get tou travay ki mo'nn fer, tou bann problem ki ti ena, tou bann zafer ki mo pa'nn kontan, mo dir mo pou fer diferan. Rapel, mo'nn dir avan, mo pa ti ena sertifikasion. Donk, tou sa bann zafer la ankor dan mwa la. E donk, kan mo fer sa konpagni la, mo dir, mo kone kouma mo pou roul konpagni la par rapor a tou problem ki mwa, enn zanfan ki pa'nn gagn fasilite, ki pa ti ena mwayin, ki bizin travay dir pou arive, e mo'nn gagn sans gagn bann dimoun dan mo lavi, mo dir, mo pa pou bliye sa. Mo pou vinn enn katalizer dan lavi bann lezot dimoun. Mo pou esey ede kouma mo kapav. E enn de bann zafer ki mo fer dan mo konpagni, to kone aster, se ki mo pa demann dimoun sertifikasion, parski mo kone ena dimoun briyan, me pena mwayin, pena kas pou al aprann. Sa ve pa dir ki zot pa konn nanye. E mo pa kapav les zot de kote. E kouple a mo lafwa ki dir, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Me si mo ti kontan kan dimoun ti ed mwa, me se mo devwar de ed zot an retour. Donk, e se pa enn kestion darzan ou ki mo konpagni bizin bel, non, mo bizin kapav fer sa. Donk, e mo bann ler de travay ki ena dan mo konpagni, mo esey fer de sort ki nou travay dan bann ler ki dimoun kapav viv. Sa se kote, lot kote. Aster kote seki Net2Be fer antan ke travay. Aster mwa, dan mo karyer, kan mo ti kot Ganesh, par exanp, e ki mo bizin bann zouti pou travay, pa ti ena zouti lor marse. Mo ti bizin al rode partou, mo'nn gagn bann zouti la, mo'nn servi, touzour pa lor marse. E mo'nn dir, be, les mo vann sa bann zouti la lor marse. Donk, Net2Be, nou rod fer research and development, ki bann solision ki mo trouve ki bon, ki mo kapav vande sur le marse, e nou demar nou konpagni avek sa. Ek mo rapel, mo rekrit enn premie anplwaye ki ne ot ki ete tonton mo bofrer, e li koumans dir mwa, "Jean-Maurice, be to ena mari boukou briyans, les nou met tou sa ladan." E se koumsa ki nou koumans servi bann solision ki mo ena, ki mo ti kone nou bizin, ki pena lor lemarse, e nou ti vini avek le term Total Network Control. Nou'nn pionie boukou zafer dan Moris. Mo kone alepok, mwa, pa ti ena sa network management and monitoring, pa ena. Se nou ki'nn amenn sa, se Net2B ki'nn amenn sa sur le marché, que ce soit SolarWinds et tant d'autres managed engine, tant d'autres produits, que ce soit Sophos, ki sur le marché aujourd'hui. Mwa, mo kone textuellement, se mo travay de recherche ke mo'nn amenn sa, nou ena bann konpagni, e nou seye vande, boukou pa'nn krwar dan nou, parski nou enn ti konpagni, ena ki'nn krwar dan nou, e se koumsa ki de fil en aiguille, nou esey toultan amenn bann solision ki pena sur le marché pou, kouma dir, mwa, mo pa ti anvi et kouma lezot. Mo ti anvi inik. Mo ti anvi inik. Mo ti anvi ki Net2B, mo konpagni, mwa, kan dimoun get mwa, pa pou kapav al get konpetiter parski nou tousel fer sa. Sete sa mo lespri. E nou'nn sanz, kouma nou dir, nou'nn change the game. Lontan, dimoun avoy enn email, avoy enn PDF, to get PDF, to lir, ah we, paret serye, nou aste. Mo dir, arete ar sa. Nou komann bann lekipman, nou amenn la, mo dir dimoun la, met kot twa, teste. Konpran kouma sa fonksione dan to sistem, dan to lanvironnman. Si to kontan, lerla to aste. 99% de ka, zot konvinki e zot pran le sistem. Donk, Net2B inn pionie boukou de soz dan sa lepok la e nou vremem bouskil le marse inpe. Apre, nou koumans trouv lezot koumans fer parey. Nou ti ena enn tagline ki dir nou fer, we start, apre lezot kopi, mo bliye tagline la. E nou ti touzour an avan. Donk nou esey gard sa konsep kot nou touzour an avan la. Me se pa neseserman fasil, parski pou roul enn konpagni, to bizin kapital, to bizin tousala. Nou bann problematik ki kontigne, parski to pa neseserman gagn bann pre ki to anvi ek labank. Ena boukou de problem dan nou pei. Ena boukou, boukou bann zafer ki pa tro korek, kouma dir sa koze kreol la, pa tro katolik dan sa bann zafer la. Me kanmem sa, de mo natir pa bes lebra, nou'nn avanse. Sa lane la, nou selebre 18 an. Donk, e dan sa 18 an la, mo'nn gagn kanser de fwa, enn ladan ti terminal, me nou ankor la mem. E Bondie, nou ankor la mem e nou ankor pe avanse. Zordi, nou Moris, nou dan UAE, nou dan Lafrik, be nou pe avanse, nou bout semin. E lekor dedan, se ki mo vizion pa'nn sanze touzour. Mo touzour dir, meyer sikse, se ki mo lavi pou successful si mo enn bon mari ek ki mo enn bon papa, pa ki mo successful o nivo biznes. Se vre ki zordi, mo fer boukou plis ki zis biznes Net2B, nou kapav koz lor la, me mo touzour ena sa mem vizion dan mo latet. Si mo fam pa kapav dir li enn bon mari e mo zanfan pa kapav dir li enn bon papa, pou ki fer mo la? Mo'nn eswe. Sa vinn fer mwa panse, se vre. E efektivman, to ena rezon dan preske tou seki to pe dir, pou ne pa dir tou, mo dir preske. E se enn vizion ki to'nn sarye, ki to'nn akros lor to mem, li kouma enn tatwaz, enn fwa to'nn pik li, be, li'nn res avek twa, li kouma enn vaksin. E se vre, defwa bizin zis rod sa vizion la. Mem mwa, mo ena zis 20 an, mo ankor pe rod enn vizion, mo ankor pe rod enn bi, parski mo pa kapav nek leve gramatin, mo nek deside ki mo anvi fer. Se pa, kouma dir, si ena bann zenn ki pe ekoute, se pa parski nou mansionn lemo vizion lor enn talk show, oubien ki to'nn tann li dan laradio, ou enn kamarad inn dir twa ki demin gramatin kan to leve, to'nn gagn labonn ide de serse enn vizion. Se kelke soz, kouma to'nn dir, si ena dimoun ki met presion lor twa, si ena bann zafer ki keep twa down, se bann zafer ki to dekouver avek letan. E bizin met lanfaz lor la, bizin focus lor la, san ki focus lor la, parski sinon pou pas akote de laplak osi. E se magnifik, kouma to'nn dir, to'nn kone kot to bizin ale, to pe progrese, to pa'nn zis res dan Moris, to pa'nn res dan enn ti konpagni, to pa'nn vann bann prodwi ki tou dimoun inn vande, to'nn pionie, to'nn amenn bann sistem. Mo sir dan tousala, ena boukou konpagni ki'nn rod kontakte twa pou vinn poach twa, kouma dir an angle, pou vinn fer twa travay pou zot. To'nn bizin montre kouma inplimant boukou de sistem. So, mo sir ki to'nn et prezan pandan le growth stage de sa lindistri la, Lil Moris. Yes, mo kone, alepok, kan ti ena, mo krwar li Moris pe al dan Mozanbik pou Maromeo, mo rapel, mo ti aprose pou et le IT manager alepok pou laba. E se enn epizod ki pas dan sa peryod, zis avan mo al Madagaskar la, mo refize parski mo ti pe anvi marye e mo fitir fam prezant pa ti ankor pre pou marye, donk mo refiz sa. Lane answit, la ki mo gagn deziem propozision pou mo al Madagaskar ankor. Sa li dir mwa, wi, nou marye, nou ale. Me mem apre, kan mo form Net2Be, mo ti aprose par enn lot group, enn gran group ki apros mwa. E mo dir, me mo konpagni pe koumanse, mo ena sa responsabilite, bizin met manze lor latab, bizin kouver twa, bizin ena zanfan aster. Mo pran lot travay la, e mo dir, nou travay 50-50, me finalman, mo swazir pou res avek Net2Be parski, par rapor a mo lavi de lafwa, mo santi ki mo bizin on my own aster, parski mo letan, mo bizin kapav donn Bondie kouma mo anvi, kan mo travay pou enn kikenn, komkwa mo servi mo la, nou kanmem esklav de travay la. Mo pa ti anvi esklav travay la ankor zame. Mo ti anvi lib, ninport ki moman, mo disponib pou mo fami, pou bann zanfan ek pou momem. Donk, sa, se te enn katalizer, e mo trouv boukou levolision, hein, mo trouv levolision, kouma IT inn rantre, kouma linformatik inn koumans vinn enn zafer ki tou dimoun ti anvi. Mo trouve kouma bann zafer ti extrememan ser, kouma li vinn abordab, kouma li pe revinn ser. Mo trouv progresion e lanpler sertifikasion, kouma inn vini. Mo trouv boukou zafer kanmem, mo ena 25 an karyer ladan kot mo pa'nn kit sa zame. Donk, se mintnan ki, kouma dir, lesoz bouze enn tigit diferaman. E se vre, mo ti demande boukou de fwa, mem kan mo ti teknisien, mo ti demande. Mo panse mo ti fer travay la bien, e ti ena bann klian ti toultan anvi, Jean-Maurice, ale, be lerla ki arive, mo gagn lalis kot klian ki mo ale, parski zot prefer mo vini, parski zot prefer le travay bien fe. Donk, wi, se vre, mo trouv boukou de soz ki dan sa mond la e ki mo satisfe, ki mo mwin satisfe, e donk, vwala. Nou trouv boukou kiksoz. Yes. Nou aprann boukou, nou prezan dan boukou sitiasion osi. E kouma to dir, 18 an, Net2Be gagn 18 an, to kre Net2Be an 2006. Alepok, mwa, mo ne an 2004, sa mo ti ena 2 an alepok la. Mo ser 3 an pli gran ki mwa, savedir, mo ser ti ena 5 an, mo ser ne an 2001. E tan de soz inn arive dan sa bann lane la. E mintnan ki to ena, mo servi le mo, petet mank d'expression e de mo, kan to ena asiz lor sa 18 an la, e to pe get par deryer, e mintnan kan to pe trouve ki to inn fer pandan 18 an, kouma lindistri inn grandi pandan 18 an, e mintnan kan to pe get dan le fitir, petet dan le 18 prosenn zane, ki to panse, koumsi sur le fitir, nou bouz dan sa letap la mintnan, sur le fitir? Le fitir n'a rien à voir avec ce que le passé ti ete. Teknolozi inn sanze, mantalite dimoun inn sanze. Kot lontan, mwa, mo kone, mo ti enn dimoun reliable. Mwa, ek lezot dimoun de mo lepok, hein. Si nou pe rekrit zot, nou kone zot bon. Zordi, fransman, nou pa kapav kont lor bann anplwaye ki nou ena, mo dir li zeneralman, biensir, ena bann eksepsion, me li ete ainsi, lwayote, e kouraz travay, e fidelite, tousala inn sanze, right? Tousala inn sanze, inn bouskile. Kalite osi enn problem. Aster, biznes la mem, market la mem, inn vinn enn zafer ki nepli seki ti ete avan, pena lwayote, mo dir tousala. Donk, apre, lafason ki teknolozi pe ale, lafason ki lavi limem pe ale, mo pena enn bon feeling de sa. Donk, mo fer tou pou ki mo bann zanfan, ikonpri twa, ena enn sertenn matirite par rapor apros lemond. Me linformatik an elmem, si nou res dan lepok, linformatik an elmem, li pou evolie. Li evolie boukou pli vit. Seki ve dir ki enn dimoun ki anvi konpetan, li pou pli esklav ki mo ti esklav. Si li vreman anvi, hein, li pa pou ena lavi. Dayer, boukou mo asize, kan mo koze ek bann dimoun, be, mo sagrin, mo dir, be, to pena enn lavi, to pena enn vizion de vi, to pena enn matirite. E nou retrouv sa, hein, nou retrouve kouma otan de zenn pa le marye, pa le serye, pa le ena zanfan. Sa se resan, sa, hein, dan lasosiete. Kouma nou dir, se pa zis travay. E nou get osi, lontan nou ti enn group kamarad, nou ti solid. Zordi zour, pena kamaradri, social media inn bouskil boukou zafer. Donk, sa lemond ki pe vini demin la, mo pa tro sir mo ti pou anvi viv ladan, parski mo pa rekonet li, mo pa rekonet limin, mo pa rekonet bann valer ki mo ti ena, familial. Get dan zournal, kouma zanfan touy paran, paran divors, mo pa retrouv sa. E sa, se enn presion sosial, sa. Ena boukou de valer ki'nn denigre, nou kapav dir, inn delese, e ki fer ki sa mond la koumsa. E lemond limem, li enn mond ki koronpi, li enn mond ki, mo prefer mo lemond de mo lepok, e mo bann dimoun de mo lepok, ki seki pou vini devan, si to le. Me dan lindistri elmem, se enn lespri prometer pou fer boukou kaz dan sa lindistri la. Dayer, sibersekirite limem, se enn domenn ki fer boukou larzan. Le plis nou pe al ver tou seki kriptomone, cloud, et cetera, ki mo kont. Mo ena enn zour, mo kapav, to kapav invit mwa, mo dir kifer mo kont par rapor a sa. Pli boukou larzan pou al ladan, nou pou bizin pli boukou resours ladan, se enn lindistri an or. Donk, si enn dimoun anvi fer kas zordi, li dir, "E, mo get enn kou dan linformatik ki plis bizin, li rant ladan, boukou larzan." Ankor enn fwa, prev dexperyans. E enn zafer ki mo kontan, enn zafer ki to'nn dir, be, zenerasion pe sanze, letan pe sanze, e mem twa, si to ti ena leswa, to ti pou prefere ki dimoun parey kouma dan to lepok ki aster la, e nou pe ariv a 45 minit, e les nou sey pa tous sa 1 er tan la, zis pou ki nou fini vit, e knowing e konesan ki to ena tou sa lexperyans la. Mintnan pou bann zenn, par exanp, mwa, lemond pe sanze, li pe vinn de pli an pli pir. Nou pa pou vwal nou, nou pa pou koz manti, nou pa pou pas diber. Lemond pe vinn enn fason ki mos. Nou mem, nou pe dir, "Wow, ki pe arive?" Nou pe get lor news, nou mem, nou pa pe konpran, me kouma bann dimoun o pouvwar pe pran tel desizion, ki li a Moris oubien ki li dan bann lezot pei. E, par exanp, mwa, mo kont tousala, mo pa dakor, e mo anvi ena bann prinsip ki bann dimoun to lepok ti ena, e pou ninport ki zenn ki pe ekoute, an de trwa fraz, an de trwa mo, ki konsey to kapav donn nou? Rod enn mentor. Rod enn dimoun ki ena lexperyans, ki saz, ki kapav, nou bizin dakor, twa ki pe get mwa, si to enn zenn, to bizin dakor ki to pa konn tou. To pa kone kot lavi sorti, kot pe ale, to bizin enn dimoun ki gid twa. Seki tou bann zenn zordi se lorgey. Panse zot konn tou parski ena internet, ena Google. Non, to pa konn tou. Donk mwa, mo ena otan de, si mo pa ti ekout sa bann dimoun la, mo ti fer boukou, mo ena boukou kamarad ki fini dan ladrog. Mo ena boukou kamarad ki mor zenn. Parski zot pa ena dimoun pou gid zot. Zordi, nou bizin ena bann dimoun. Ekout, mo ekout mo bann paran. Sa bann prinsip la, sorti ek mo papa sa. Sorti ek mo papa, ki mo papa ti dir mwa, mo papa ti dir mwa enn gran prinsip. Seki pa pou twa, pa pou twa. Si to pa kapav peye avek to kas, savedir pa pou twa. Donk, mo aprann kone ki pou mo aste enn zafer, mo bizin travay dir momem. Donk, nou bizin enn dimoun ki gid nou, nou bizin antour nou de bann saz. Zordi pena sazes. Nou bizin antour nou de bann saz e nou bizin res aprann e ena enn leker kot gran dimoun, nou apel sa gran dimoun, e bizin, gran dimoun bizin ena valer. Zordi bann zenn pa le ekout bann aze pou donn zot konsey. Pa le pran konsey zordi zour, personn pa le pran konsey. Me bizin konsey. Parski nou ne zordi, lemond pe roule depi lepok. E ena bann zafer ki ankor la. Donk, konsey, se antour twa de bann dimoun saz, konn pran desizion, ena le diserneman. E mwa, mo panse ki lafwa, mo pa pou kapav pa dir sa, lafwa inportan dan lavi, Die inportan, kone kot to sorti, kot to pe ale, extrememan inportan, ena bann valer familial inportan, ki pli inportan dan lavi. Se sa ki nou bizin kone. Le moman nou definir sa, e nou met bann dimoun otour de nou ki ena bann mem valer, nou antour nou, that's the best thing that can happen. Se vre, nou bizin kone, ankor enn fwa, mo pe repet mem soz, bizin ena enn plan, kone kot sa nou pe ale, e bann zenn bizin dakor ki vremem pa konn tou, mem mwa, boukou de fwa, nou gagn bann konversasion alamezon, mo konvinki ki mo ena rezon, me fot dexperyans, mo ena tor, bann paran asiz ek mwa, mo bann tonton e tou, e to'nn dir, to papa, prinsip ki li'nn donn twa apropo si to pa kapav peye, li pa pou twa, e sa inn pous twa pou travay. Mwa, mo ena inpe lekivalan, mo rapel mo tonton, le tonton avek ki li'nn bati enn Net2B, ti dir mwa koumsa, si to trouve ki enn dimoun, par exanp, nou pran le meurtre, enn dimoun inn touy X personn, li'nn al dan prizon. Zis parski to'nn gete, to'nn kone, mo pa bizin fer enn meurtre pou ki mo kone mo al dan prizon. mo obzerv enn dimoun so erer, e mo dir, "Oh, ok, mwa, mo pa pou fer sa." Pou mwa, se sa le pli gran konsey ziska 20 an mo'nn viv, ziska aster la, se sa. Enn dimoun inn fer enn erer, to pa bizin fer mem erer to osi. Si, par exanp, li, e sa, se parey pou le konsey, si li, li dir azordi sa prinsip, si to pa kapav peye, li pa pou twa, e to bizin travay pli dir, regardless dan ki pozision ki lavi inn met twa. Si to ne enn miltimilierder, tan mie pou twa. E si to ne e to ena bann super challenge dan to lavi personel, malerezman, to pa pou kapav leve demin avek tou larzan dimond, to pou bizin travay, parey kouma papa inn fer, li'nn travay, dimoun inn koze, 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 pa grav, nou res travay mem. Bizin rod sa bann prinsip la, res dir, sakrose bien, parey kouma enn kokotie, otan li long, so rasinn profon dan later. E mo sey aplik sa, mo pe koze, to mem, mo pe koze, mo bien pli zenn, mo mem mo pe aprann boukou pandan ki mo pe ekout twa. E mo espere ki tou dimoun kapav ekout sa recording la, kapav aprann bann zafer, pran bann not. Mo espere ki demin, si zot gagn mikro, zot kapav dir ki zot inn ekout sa recording la. E efektivman, eski to ena enn dernie mo avan ki nou koupe? Non, mwa, seki mo pou dir, seki mo disponib, mo aksesib. Donk, mo inpe partou, Facebook, LinkedIn, mo angaze boukou. E dan mo, mo pou dir fin de karyer, a sa period de mo lavi la, seki mo anvi fer, se redonn a bann zenn seki mo'nn gagne, mwa, kan mo pa ti ena mwayin. Mo anvi kapav ed zot. Donk, mo anvi kapav la. Donk, reach out, kontakte mwa kan zot inn gagn video, petet mo met bann kontak la. Si to anvi konsey, se gratwi, sa pa kout nanye. E vwala, mo kontan ki mo'nn kapav koze inpe, mo ena boukou kiksoz pou dir. Mo pou revini pou enn lot sesion. Me mo bien kontan ki nou kapav pran letan asize. E mem mwa, sa rapel mwa sertenn soz, realim kelke laflam, reviv sertenn zafer, kan mo pe rakonte. Mo tre ere e mersi boukou e a enn prosenn fwa. Yes. Mersi tou lemonn, zot inn donn nou zot letan, zot inn ekoute. E mo espere ki nou kapav dir bann zafer ki kapav sanz zot lavi, ki zot inn kapav aprann, partaz sa recording la. E nou pa pou fer zis enn video, nou anvi fer sa vinn enn plan, nou anvi ki li res konstan. E mersi boukou e a la prosenn.